Dumelang, ke teacher Mmathabo. Re ntse re tswella pele ka ho ithuta Sesotho, ho se bala le ho se ngola. Right, re se re ithutile hore na ditlhako tsa rona di etsa medumo e feng. Jwale re tswella pele. Ha re tswella pele, re tlo arohanya ditlhako tsa rona ka mekgahlelo e mmedi, mo re tlo ba le didumanotsi le didumammoho. Didumanotsi ke a, e, I, o, u. Ebe didumammoho ke tsane tse ding tse salletseng. Ha re tloha moo, re se re arwantshitse ditlhako tsa rona, re tseba hore didumanotsi ke difeng, didumammoho ke difeng. Ebe re tswella pele re ithuta ho bopa medumo ya ditlhako tse pedi. Tlo hlalosa hore na ha re bopa medumo ya ditlhako tse pedi re sebetsa jwang. Ha re na le ditlhako tsa rona di le pedi tjena, ha re bopa medumo ya ditlhako tse pedi, didumammoho di ba ka lehlakoreng la left, didumanotsi di ba ka lehlakoreng la right. Ka mehla ha fela re bopa medumo, re kopanya ditlhako tse pedi, didumammoho le didumanotsi. Didumammoho di ba ka lehlakoreng la left, didumanotsi di be ka lehlakoreng la right. So re tlo etsa wa a ka tumanotsi a, re bope medumo e fapaneng ka tumanotsi a. Ha re kopanya b le a di etsa modumo ba, b le a di etsa modumo ba. Ha re kopanya d le a di etsa modumo da, d le a di etsa modumo da. Mara ha ngwana a ka ngola ka tsela ya hore d ebe ka hlakoreng la right, a ebe ka hlakoreng la left, ha ele tjena ha se da, o dula o mo hopotsa hore ha tumanotsi e le ka left, tumammoho e le ka right, ha e etse modumo o e go batlang. Ho lokela hore ka hlakoreng la right ebe tumanotsi, then ka hlakoreng la left he ebe tumammoho ya hao eo e sebedisetsang modumo o batlang. Ba, da, fa. So ke tsela eo re kopanyang medumo e mmedi, kapo ke tsela eo re kopanyang ditlhako tsa medumo e mmedi. Ke a leboha.